Gracias, Xochitl Ocampo. Igualmente, saludos especiales a todos nuestros buenos amigos allá en la Academia Nicaragüense de la Danza, donde aprender a bailar es bastante fácil. Muchísimas gracias por estos trajes también que vamos a lucir el día de hoy, cada uno de nosotros. Muchísimas gracias a Manuel por allá, el director de la Academia Nicaragüense. Está con nosotros ya de Semba, nuestra buena amiga y veterinaria Anagret Centeno Vargas. Vamos a estar hablando de una enfermedad que les puede dar a nuestras mascotas, especialmente a nuestros perritos. Ay, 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 la tos perrera. ¿De qué se trata? ¿Tiene un nombre? Bienvenida, doctora. Buenos días a todos, gracias por la invitación, como siempre, ¿verdad? Esta enfermedad es conocida normalmente como tos de la perrera, pero su nombre es Bordetella bronchiséptica. Wow. Es una enfermedad... Me dicen eso y no sé de qué país es, doctor. Es una enfermedad que afecta directamente al sistema respiratorio, ¿verdad? A nivel de la tráquea. Esta enfermedad es conocida así como tos de la perrera porque se pasa directamente por contacto o aéreo. Esta enfermedad puede llegar a ocasionar inapetencia, fiebres, tos seca e incluso puede llegar a ocasionar que saquen moco directamente leve de las fosas nasales, ¿verdad? Esta enfermedad puede ser bastante contagiosa. Ahorita tuvimos un caso en la clínica que me interesó tocar este tema, ¿verdad? Para que tengan mucho cuidado con sus mascotas que tienden a presentar estas enfermedades como tos. Es recomendable acudir a un médico veterinario, ¿verdad? Para que nosotros podamos detectarle con tiempo esta enfermedad, porque también tiende se tiende a confundir, ¿verdad?, con una simple gripe. En este caso les recomendamos visitarlo, ¿verdad?, a un médico para nosotros poderlos tratar. Sí. Cuando hablamos de perrera, ¿es exclusivamente de perro? No, se tiende también a dar en los cerdos, conejos, hámster. No es solo directamente de perro, ¿verdad? Esta enfermedad puede transmitirse a estas otras especies y puede ser también por contacto directo. Ok, cuando nosotros... ¿Tenemos la llamada? ¿Aló? Bueno, cuando nosotros estamos con nuestro perrito, acostumbramos que él está quieto, pero el perrito tose, ¿hay alguna secreción en su naricita o en su hocico? Cuando esta enfermedad está diagnosticada, al animalito se recomienda no agitarlo, no hacerlo pasear, que él no juegue, porque es cuando es más frecuente esta tos. Es una tos totalmente seca, como que si tuviera un cuerpo extraño a nivel de la tráquea. Como que se estuviera asfixiando. Obstruyendo, exactamente. Okay. Entonces es muy común esta tos, pero siempre recomendamos visitarnos porque se puede diagnosticar por medio de un examen de laboratorio. Tenemos ahora sí la llamada. Muy buenos días, adelante, le escuchamos. Buenos días. Buenos días, ¿cómo está? Bien, gracias al Señor. Bienvenido. Buenos días, doctora. Buenos días. Buenos días, doctora. Buenos días. Bueno, yo la estaba llamando para felicitarla en este día. Qué elegante Avilis. Gracias. También miré ahí a Xochitl, anda muy elegante en este día, que Dios me la bendiga. Muy elegante la doctora. Siempre he querido llamar, pero cuenta que entre la llamada de este canal. Bueno, muchas gracias. ¿Cuál sería su consulta? No, ninguna. Bueno, pues muchísimas gracias, esos grandes televidentes, que Dios me los bendiga, por supuesto. Vamos a continuar, 22-22-7808. Cuando ya el perrito tiene la tos, ¿eso es curable, doctora? ¿Se puede transmitir a los niños, a las niñas? Siempre esta enfermedad, cuando están en contacto, tienden a presentar la sintomatología de 3 a 4 días después de haberla adquirido, ¿verdad? Ok. Sí se puede transmitir también al humano cuando es diagnosticada. Tengan mucho cuidado con eso, por eso es que nosotros siempre recomendamos las vacunaciones a tiempo con nuestras mascotas. Ya cuando se diagnosticó el primer caso con tos de la perrera o Bordetella bronchiséptica, se comenzó a traer la vacuna para tratar de controlar esta enfermedad, porque también se puede volver zoonótica. Tienen que tener mucho cuidado y lo recomendado ¿Qué quiere siempre. decir zoonótica, doctora? Zoonótica es que se le puede transmitir al humano. Ok. Entonces, eso tienen que tener mucho cuidado. Por eso es que recomendamos siempre sigan las secuencias de vacunaciones en sus mascotas, porque eso ayuda a cubrir a su mascota de cualquier enfermedad cuando ustedes sacan a pasear. Tenemos otra llamadita. Muy buenos días. Adelante, le escuchamos. Buenos días. Adelante. Con respecto al tema, fíjese que tengo un perrito que anda con una gran tos como seca. Sí. Y lo llevé al veterinario. Le pusieron un antibiótico
yo creo que como 7 veces, una sesión de 7 sesiones. Ok. Y fíjese que no mejora. Entonces quería saber si la doctora me puede arreglar una consulta o qué me puede aconsejar. Como no, con todo gusto. Usted llévemelo a la clínica, yo se lo valoro. Si es necesario para confirmar esta enfermedad, necesitamos hacer un examen de laboratorio y así ya tendríamos el resultado y saber si positivamente él está padeciendo. Así es, que nos deje sus datos completos y su número de teléfono, por favor, para que la doctora le obsequie esa consulta. Nos preguntaban también por acá, si un perrito ya se curó de esa tos, ¿puede volverla a adquirir? ¿Cómo Claro se que adquiere? sí. Claro que sí. Toda enfermedad viral se puede adquirir aunque se haya recuperado, ¿verdad? A veces si logramos tratarla inmediatamente, pues logramos que la mascota logre recuperarse, ¿verdad? Pero puede volverse siempre positivo con solo el simple hecho de estar al contacto. Por eso es que nosotros siempre recomendamos esas vacunaciones. Recuerden que las vacunaciones en los perritos mayores de 1 año son anuales, como la múltiple, rabia y ahora la tos de la perrera o bordetela bronchiséptica. Ok, recomendaciones para aquellos amigos y amigas televidentes que nos están sintonizando, que no tiene una mascota, que no tiene un perrito, sino que tiene cantidad importante de mascotas. ¿Cuál sería la más Las recomendaciones es que cada vez que saquen a pasear a su mascota, antes de sacarla de su medio de confort, se podría decir, traten de llevar al día sus vacunaciones, desparasitaciones y el control de garrapata. Recuerden que no solo sus mascotas están saliendo al medio, también hay mascotas que lamentablemente están en la calle y están expuestas a estas enfermedades y así su mascota la puede adquirir. La otra recomendación es, si van a sacar a pasear a su mascota, que sean en lugares donde ustedes conozcan y sobre todo con correa. Siempre es bueno llevar al día a su mascota para así evitar estos contagios. Una última consulta. Me preguntaban acá si hay algún tipo de secreción, por ejemplo la baba, que normalmente nosotros le miramos a un perrito, si tiene que ver algo dice tos con la rabia. No, para nada, no se combina una con la otra. Pero la excesiva salivación, a veces por agitación, por el calor, la mucosidad que sacan es directamente moco verde y es directamente solo nasal. Ok. ¿Hay algún tipo de vacunas específicas? Ya nos decía usted, pero nos preguntaban acá, ¿no les causa algún tipo de reacción? Yo tuve un perrito que me dijeron que tenía que ponerle una vacuna y le dio problemas en sus huesitos. ¿Eso a qué se debió? Se le quebró, bueno, es largo, se le quebró una patita y si ahí nos tira. No, ahí nada tiene que ver. Bueno, hay muchos médicos que utilizan la vacuna, ¿verdad?, intramuscular, y si la mascota se le puso la vacuna así y ustedes se lo llevaron caminando, pues tiende a más bien a lastimar el músculo. Tengan mucho cuidado con eso. Siempre nosotros recomendamos que cuando ponemos vacuna, tienen que estar en un tiempo de reposo a la mascota, igual que los niños tienden a darle fiebre post vacuna. Entonces es recomendado no agitarlos en ese momento que estamos en periodo de vacunación. Recuerde visitarnos, estamos en la colonia Nicaragua, de los semáforos del Hospital del Niño, 4 cuadras al este. Yo con todo gusto podría ayudarles, siempre y cuando logremos detectar a tiempo esta enfermedad. Doctora, ¿todavía tienen las promociones en la clínica? Ahorita en noviembre vamos a estar en aniversario, pues ahí vamos a tener muchas promociones y lo esperamos con todo gusto, va a ser el 17 de noviembre. Excelente. Por ahorita no tenemos ninguna, esperando solo el aniversario. Excelente, doctora, muchísimas gracias. Clínica Sembar. Recuerden ustedes, hay que cuidar a nuestras mascotas, pero sobre todo hay que prevenirles algún tipo de enfermedades. Aquí está nuestra especialista, ya nos orientó más que claro, ¿verdad?, cada uno de nosotros. Gracias por habernos acompañado. Con todo gusto, Odilín. Gracias a todos ustedes. Buen día. Tiene servicio de hospitalización, me decía, ¿verdad? Así es, estamos con todo el programa, ¿verdad? Cuando diagnosticamos esta enfermedad, pues estamos con el servicio de hospitalización, pues para brindarles un mejor servicio. Excelente, muchas gracias. Está más que preparado nuestro buen amigo Mario Medrano. Hay una historia muy linda en nuestro país, hay un patrimonio cultural, un patrimonio nacional, como es nuestro huehuense. Él pues está siendo vestido de huehuense en esta mañana y gracias y cortesía a la Academia Nicaragüense de la Danza. Él no va a bailar, ¿verdad? Pero sí viene a mostrarnos parte de nuestra identidad, parte de nuestra cultura. Qué bonito, ¿verdad? Hoy que celebramos esa colonización. Muchos dirán, eso es una festividad de España, pero somos parte, ¿verdad?, de esa colonización, de ese mestizaje también. Y como tal, pues lo celebramos Día de la Raza Indígena, Raza Negra. Saludos muy especiales también a nuestros buenos amigos de la Costa Caribe. Adelante, Mario.